tiempo de coronavirus. Las manchitas con la palomita. Ataca la palomita en la planta de sabaco. Allá no habrá palomitas. Ya está pescando sola el... Qué cosa, ¿verdad? Yo pensé que se había parado ahí por gusto, para ver el resto. Mira, esta es la chispa. No quiso ser yo el que la espante. Y estos bien tranquilos. Increíble, ¿verdad? Increíble. Ya no necesitas pescar. Ella solita lo voy a pescar. Ya le comieron bastante. ¿No ha visto la otra? Mira, ¿Qué es la buena? la otra. Es que no está fuerte la otra, mira, manchitas. Manchitas. Tómale una foto y mándasela a Lorenzo. Tómale una foto. Dale una foto. Dice que la mancha la cola. La mancha ya se enojó. Ya la quiere correr. Las palomas contra los gatos. Dicen las palomas, tiene aquí su propia producción de trigo. Mira la manchita. Ya quiere ir por ella, mira. Manchitas. Como la pesca. Toda la parte de arriba ya la piscó. Para que se la coma así, pues, ya está buena para ella. Ya con todos los gatitos. Pantuflo, ¿cómo está usted? Bonito, ¿cómo está usted? Muñequita. En su día 3 de aislamiento. Chispa. Y la negrita vaciladora. Ella no se preocupa. Mira la chispa, ¿dónde va? Chispa. ¿Dónde va, chispa? Sube, Chispa. ¿Dónde va, Chispa. chispa? Chispa, Suba.
Suba, suba, Chispa. Suba. Chispa. Chispa. Juanito. Juanito. Mira mi dedito como Maui. Mira, cabecilla. Ya la vio la paloma. Ahí va presto a atacar. Los tiene emocionados. La mano. Es de los más valientes porque miren la colilla que está moviendo el gatillo. No interrumpas eso conmigo. La patita, mira, la patita del gato. Mira, mira cómo se puso. El gato. Se sacó la manita. Según el no lo veo. Dile que no lo veo. Soy invisible como en la película de la Galaxia. Juanito. También emocionado. Porque ahora la tienen arriba, la paloma, no la tienen caminando en el suelo. Ahí arriba. La ven mejor. Qué chispa. Y la chispa se subió para verla. Chispa, tú también lo estás viendo, ¿verdad? Esa es la madre. Chispilla. No te bajes, no te bajes. Sí, pero no quiero que... Chispa, se me subió la chispa. Qué chispilla se me subió. El gato. Chispis. Está ahí enojado. Chispis. Ay, qué preciosa mi Chispis. Ay, qué hermosa. Oh, mira el pantuflo. Me va a atacar. Día 3 de aislamiento. Y venía otra. Chispis. Hola, amiguita, ¿cómo estás? Negrita, Lupita, muñequita, bonito. Se me quitó ya. Juanito. Ay, qué bonito. Chispita.
Ya las van a pelear todos los días por el estilo. Les gusta comer esa planta de sorgo. Pantufla. Si iba a subir la otra y te vio y te moviste y se pero fue. Es la comida que ven ahorita. Tan tan.